Judge khoroksa, bicharok khoroksa. Khatung khajak kai thalaikhe, asa sugui no thanglaikhe. Tabuk thangkha hai wngnai, hai wngnai, aro no tunai, hai sanai, hai sanai, hai sanai thalaikha. Lama bukcha khe borok kiphil manlaiya. Abo hai wngnai, tak phan se chwng Kaitor thani kwrwi khe abo hai wngnai le. Tang Kaitor no chwng, tang Kaitor no chwng aswk obela khainai. Ang buji khe nai. First no Kaitor tamni sa chwng no. Borok kha bai yai suri mang tongdung hinwi Jisu o kok no sakha. Suri mang tong. Di, Sumon. Bad baki tongnai rok jotono. Kaitor ready. Nwng ready da? Hallelujah. Yaksi galam, yaksi galam ni bukhuk song. Kaitor chwngno rina bagwi ready. Norok ready de? Kaitor chwngno hamari rina bagwi ready. Norok a hamari no yachakna bagwi ready da? Kaitor no, Kaitor norokni somosya no somadhan khaina bagwi ready. Norok ready da? Kaitor nini dukho, durdosa, rang kwrwi, mai kwrwi, kulum kwchangwi je dabiwi tongmani, hwlwksai tongmani, khabai tongmani, tolao hangsawi tongmani, aboni hoite nono phiyokna bagwi Kaitor ready, nwng ready de? Main kok. Nwng ready de? Simple khai chwng tak sanai, Jisu chwngno ek verse 1 no sao, chwngno suri tongthung hinwi sa. Tangwi sa saiman? Ek ekta verse no norok, ek ekta verse no norok khao twi. Verse 1 no sabo Jisu borok suri, borok surimang tongthung hinwi obono ma phwrwngkha. Karon bo sai naikha, Pitor no bo sai naikha. Tam hinwi Peter, Mathaini bwswk wngnai bo 26 ni wngano, 26 ni bwswk verse bo. Ha? Thaistwi hataio, Thaistwi hataio thangkha, oh, sorry, Gethsemane hataio thangkha. Jisu thwinani swkang, jokhon suri phuru, to bini sagirok Jakob, Johon, tei khoroksa Pitor, Jakob, Johono tlangwi thangkha. O khoroktham saikla nokoro tongdi, suriwi tongdi. Bo kisa hachal thang yasku thangwi surikha. Phaikha bono surijaya nukha, aphuru ha tamo sakha, suriwi tongdi. Hallelujah. Amen. Belok jaya twi khe suriwi tongdi. Norok suriwi tongdi. Belok jaya twi khe suriwi tongdi. Jisu chwngno sakha. That means tamo ba? Jisu oro chwngno sao borok Kaitorno surina nango. Hallelujah. Amen. Chwng ahaino tongnai ya. Bible chwngno sao, Jisu chwngno sao nok suriwi tongdi. Jotono se nangkukmani suri tong bobo. First Corinthians chapter 6 verse 10. Yes. No, no, no. Chapter 5 verse 17. Pray with ceasing. Thak playa kai suri mang tongdi, hinwi sao. Hallelujah. Borokno sao, thak playa khai norok suriwi tongdi. Thak playa khai norok suriwi tongdi. Thak playa khai suri tongdi. Tangwi chwngno Jisu saka. Hallelujah. Norok Kaitor kokno yachak khai norok Kaitor bwsa tabuk. Hallelujah. Norok Kaitor kokno yachak khai tabukno Kaitor chini bisingni je tongmo jotono surwi rwnai. Hallelujah. Amen. Karon Jisu thangwi bachakha. Hallelujah. Amen. Norok suriwi tongdi. Norok suri mang tongdi, suri mang tongdi. Without ceasing. Thak playa khai, job playa khai norok suri tongdi. Susuri kha norok. Hallelujah. Susuri kha norok. Sapta kaisa koibar suri kha? Sapta kaisa koidin suri kha? 5 minute, 10 minute. Salo waisa, salo wainwi. No. Jisu chwngno sao suri mang tongdi. Hallelujah. Amen. Chwng suri mang tongdi. Tangwi suri mang tongdi hin. Belok jakya twi khai suri mang tongdi. Hallelujah. Amen. Chwngno beloknai o swngcharo tongo. O swngcharo chwng Kaitorni bwsa hin simi ta tongdi. Bible obono chwngno phwrwngkha. Hallelujah. Amen. Chwng kha Kaitorni bwsa. Chwng o swngcharni kokno chwng siya. Jisuni kok phwrwngmano chwng yachago tei rwngo. Hallelujah. Amen. First John chapter 5, verse hole 19 wngano. Yes. O swngcharno Kaitorno swnamkha. Haiphano o swngchar Soitanni yago. Hallelujah. Amen. O swngchar Soitanni yago. O swngchar Kaitorno swnamo. Haiphano Bible saka, phola chwngno saka, chini Apha a phola chwngno saka, hallelujah, o swngchar Soitan se khomwi phai tongo. Hallelujah. Amen. Matthew chapter 4 verse 9. Jisuno saka, "Nwng ano yasku sungwi khulum di, bikon hari oborokno ang joto rwnai." Hallelujah. Amen. Oborokno ang nono rwnai, boborok. Boborok. Swngchar. Bible, Genesis ni 1, chapter 1. Chapter 1 o Kaitor se o hayung tei nokhayung no swnam. Bible o chwng sai maya, phola chwngno phwrwngya, mungsa swk Soitan swnamkha hinwi. Kaitor se o ha swngcharno swnamo. Phiya Bible chwngno sao, Kaitor Bible o ha swngcharno swnam phano obo Soitanni yago klai thangkha. Hallelujah. Tangwi borok suri tongyani bagwi. Tangwi borok Kaitor bai hachal wng thangmani bagwi. Tangwi Soitan wngkha geguma hai khe nono nai tongo. Bo jora nono akromon khainani. Nwng saichung sumon kirinai borok, sima wngwi thana khe bo tei saichung phuru kirinai. Kwnwi se uklok riro. "Hey, nwng babu nwng uklok tong di," hinwi riro sumo. Saichung manmani jora khai Soitan to nono sai mano. Sumoni bwkha kiribo, sabno kiri, ano kiribo. Karon Jisu to sao tam hinwi, "Ta kiri di, hallelujah, ta kiri di," hinwi sao. Hwnkhe chwng kirinai. Sumono sai mano kirijak tong hai pa. Hoito rak sukyani bagwi. Saichung thangma jora khai sumon tang sinai, attack khlaijak sinai. Hallelujah. Amen. Attack khlaijaknai karon je borok komjor, prarthana khaiya, je borok Kaitor bai kwrwngya, bono no Soitan attack khai mano. Hallelujah. Amen. Attack khlai maya o borokno, ang thwi phano thwi tung hin sanai. Hallelujah. Amen. Daniel ni chapter 3, verse 17, 16, 17, 18, o tinta verse porikha hwnkhe swngcharo tamo khai simano. Ha prithibiro aswk kotor phano kwlwi ri simano chwng aswk khe chini phan. Hallelujah. Soidrok, Mosok, Abednego bono no raja Nebuchadnezzar saka, "Nwng ani murti no khulumya khai, nongno ang horo khiklai bwtharnai." Borok raja no saka, "Hey Maharaj, nwng je chwngno samani, abono chwng maniya." Hallelujah. Nono a nini kokno chwng maniya, nini murti no chwng khulumya. Nwng chwngno murti khulumya khe nwng chwngno soknani hino. Haiphano nwng chwngno sokmaya, jodi no chwng surimani Kaitor chini chwngno khairok kaham khai, chwngno uddar khaikha hwnkhe nini phan kwrwi, nini phan chini kwthang Kaitorni phan se nini phan kwrwi. Hallelujah. Amen. Nwng bwsadi, nwng sokdi, nwng jotono khaidi, haiphano chwng nini murtino khulumya. Chini Kaitor chwngno rokha khaiya, bwthari siphano thwina age to phano chwng nini murtino khulumya. Chini Kaitor chwngno rokha khai phano chwng sokjagwi no Kaitor. Hallelujah. Amen. Nwng atwi de mankha, bwswk nini poito.